Pamiarsa, pembelajaran tatap muka PTM pacang kamargiang ngawit tanggal 1 April warsa 2022. Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Disdikpora Denpasar taler sampun nglaksanayang pemetaan. Parindikan inucap katugesang olih Wakil Wali Kota Denpasar, Kadek Agus Arya Wibawa ring Denpasar. Kadek Agus Arya Wibawa maosang, Dinas Pendidikan Kota Denpasar sampun ngawit ngamargiang pemetaan sajeroning nabdabin pamargin pembelajaran tatap muka sane kakawitin tanggal 1 April antuk sinarengan sajebag Bali. Dane ngawewehin, nyelehin ring kawentenan sadurungnyane, Denpasar kapastikayang sampun sayaga antuk ngamargiang PTM, napi malih ring galah ungkuran panglimbak kasus positif COVID-19 sampun nedunang. Ring kahanan becik puniki mamargi kantos panguntat bulane mangkin, kaaptiang kasus sayan tedun tur paiketan dane ngajantenang sayaga antuk ngawitin pembelajaran tatap muka. Arya Wibawa maosang, wenten rasa osah saking manah para yayah rena siswa antuk lost generation santukan sampun sue okan ipun nglaksanayang melajah ring ambaralaya. Lianan punika, Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Kota Denpasar, Anak Agung Gede Wiratama taler sampun sayaga antuk ngawitin pamargin PTM ring tanggal 1 April warsa 2022 puniki. Napi malih kasus positif COVID-19 ring Kota Denpasar sampun sayan degdeg. Dane ngawewehin, sangkaning Denpasar kantun ngranjing ring PPKM level 3, majanten PTM wantah ngamargiang uger-uger 50% saking kapasitas. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.